Же чемпионат 2 күнэ сағаланна билеген эхи көрөгөт 61 килога уоскутар бөлөккө кыһыл мунуктан Виктор Яковлев, күйөк мунуктан Ибрагим Кочиев. Котуга сиетия Алания. Бу 61 килога уоскутар бөлөк. Бүгүн күрөктехине хетте уонуна хетте 19 килолаг бөгөстөр сагалыктара. Уонна багаха ытыллыбыт 61-92 килолагдерге бастан бу уоскутар бөлөк тустуулара. Онтон киэһэ отон биһигинен түүн буолар буллай. Финаллар булуктара. Бу Виктор Яковлев уонна Ибрагим Кочиев багаха барыллаһын күрөктехиге Башир Магомедов ден Дагестан бөгөһүгөр коттурбуттара. Уонна бравылла быһытынан же уоскутар бөлөкө киреннер билигин бронза медальге биһиги бөгөспүт Яков Павловка ким тахсарын баһасыактара манна төт бөгөс бар. О, сейбек кыдыбаракта кайдак саналылары. Күйөккө бири көддүрөр. Биһи ол бу барак курдук эте. Бу яһаңа бу бөлөккө ти. О, минин сапатта бекке даган одда. Маңы бастакы камсаны ме биһи ол бут курдук эте даганы. Бекке менин селәтэ төт бирге. Яковлев иннике тагыста 6-1. Я сагалаахан үчүгэй. Өсө кихитин лох расты урар болла. Бу капсыһыга кайлара кыйбыта Калибатов ден Москва багын көттө тустуга. Бу эменака 1-1. Битте 12-1. Яковлев кыйын этисте. Уанна уоскутар бөлөккө салгы тустар кыгылла. Молодец.